Ya, ini jika kalian ingin langsung jalan aja, karena ini tidak menggunakan sistem operasi gigi dari mesin, jadi sangat manual. Ya, sekarang saya akan memberitahukan kalian cara tutorial untuk menggunakan mesin Mercury 3,3 PK. Nah, ini baru juga kita beli dan kita akan mencoba menghidupkan dan mengoperasikan mesin ini. Ya, pertama-tama yang kita lakukan adalah ini mesin yang sangat mudah digunakan. Mesin yang sangat sederhana, jadi siapapun sebenarnya bisa menggunakan ini karena prosesnya tidak terlalu rumit. Yang pertama, oke, saya coba start. Aduh, kacau ya. Nah, ini udah hidup teman-teman. Aduh, gelegar kepala. Kacau ya. Ini hidupkannya juga cukup mudah karena ini baru pertama kali kita operasikan. Nah, jadi posisi ini adalah di bawah. Ini mesin ya, minyak. Ya, ini jika kalian ingin langsung jalan aja, karena ini tidak menggunakan sistem operasi gigi dari mesin, jadi sangat manual seperti motor matic. Nah, ini kita tinggal turun naikkan aja. Ini adalah gas. Ini gas. Ya, saya menghindari sampah. Oke. Nah, kita menggunakan perahu fiber. Oke, coba kita gas. Ya, ini kecepatan tinggi tergantung kesesuaian dari kalian ingin membawa perahu kalian. Nah, semakin kita naikkan, maka semakin kencang tegangan ataupun kekuatan yang dikeluarkan oleh mesin Mercury 3,3 PK ini. Karena posisi kita sekarang lagi menanjak arus, melawan arus air, jadi perahu kita memang sedikit lambat. Oke, nah ini kita naikkan semakin tinggi, semakin kuat, semakin tinggi, semakin kuat, semakin tinggi, semakin kuat. Oke. Nah, sederhana dan semudah ini teman-teman. Sebagainya harus dibuka. Itu satu intinya sebagainya kita harus buka. Satu lagi. Yang mana teman-teman? Nah, ini posisinya harus terbuka ya teman-teman. Terus harus buka lah. Oke, satu lagi. Ini jika kalian menggunakan ini untuk yang pertama kali, pemula tentunya, mesin ini kalau di tutup minyak ini harus close ya, harus terbuka, tidak boleh tertutup rapat. Oke. Nah, jadi sangat sederhana sekali. Ini gas untuk turun naik kekuatan dari mesin ini, dan ini adalah untuk mematikan mesin. Nah, jadi kalau kita mau menghidupkan nggak perlu pencet yang ini. Ini cukup untuk mematikan mesin saja. Ya, oke. Nah, seperti itulah tutorial cara menggunakan mesin Mercury 3,3 PK. Ya, terima kasih dan sampai jumpa.